Evet, biz şimdi Gazze gündemine böyle bir günlük bir ara vermiş olduk aslında. Süheyla, ben uzun uzun sormayayım sana. Neler oluyor? Ne yazık ki o tatsız, o İsrail'in korkunç zulmü, saldırıları devam ediyor. Dinleyelim senden lütfen. Tabii Türkiye siyasi gündemi çok sıra dışı bir şekilde karışık. Orta Doğu daha da karışık ve orada yine katliam, saldırılar Gazze'de devam ediyor. Üstelik artık bir fark var. İsrail ne yaptı? Hava saldırılarını başlattıktan 2 gün sonra kara saldırılarını da başlattı. Kara saldırısı demek her zaman işgalde demek. Söz konusu Gazze ise, söz konusu İsrail ise, bunun altını çizelim. Evet. Peki nerede yapılıyor bu işgal operasyonu? Stratejik bir noktaya, Netzarim koridoruna İsrail'in kara birlikleri geri dönüyor. Burası Gazze şeridinin kuzey ve güney topraklarını birbirinden ayıran bir koridor. İsrail'e çok stratejik bir denetim imkanı sağlayan Gazze üzerinde bir koridor. Ve aslında yine İsrail'in ihlal ederek ateşkesi bozduğu, Gazze'ye yeniden saldırdığı o ateşkes anlaşmasında şu sözü de vardı Hamas'a karşı: ben Netzarim koridorundan çekileceğim. Ki çekilmişti de ocağın sonunda. Evet. Ama şimdi ne yapıyor? İşte o ateşkes anlaşmasının şartlarını bir bir ihlal etmeye devam ediyor. Burada anlaşmaya uymayan taraf, İsrail ve Amerika'nın iddiasının, propagandasının aksine Hamas yeniden altını çizelim. Daha önceki yayınımızda da söyledik. İsrail asıl. Çünkü ikinci aşamaya geçilmesi gerekirken sadece birinci aşamayı uzatalım diyen, kalıcı barış hedefine yönelik müzakereleri sürekli engelleyen taraf İsrail'di. Ve şimdi yeni bir adım daha atıyorlar ve suçu hala Hamas'a atmaya çalışıyorlar. Amaçları ne? Kendi şartlarını dayatmak. Rehineleri alırken Gazze'ye saldırıları tamamen Hamas'ı yok etme hedefi gibi muğlak, zor bir hedefe karşı böylesi bir savaşı meşru kılmaya çalışma zemini yaratmak. Tabii ki bu meşruiyetin asla olmadığını belirtelim ama en azından kendi müttefiklerine ve kendi vatandaşlarına karşı. Ancak Hamas'ın pozisyonu ne? The Washington Post'a konuşan yine Hamas kaynaklarına göre şu anda ve İsrail kaynaklarına göre Hamas hala direniyor. Bu dayatmaya direniyor. Bütün bu saldırılara rağmen İsrail'in ilk üzerinde mutabık kalınan anlaşmadan geri adım atma yönündeki tutumuna direniyor ve bir taviz sinyali vermiyor. Dolayısıyla İsrail'de bir kara saldırısına başladı, işgaline başladı Gazze'de. Hava saldırıları sona ermedi. Sadece 2 günde 430'dan fazla Filistinli çok yine vahşi biçimde öldürülmüştü. Ne yazık ki orada bu katliam, bu saldırılar, sivillerin öldürülme hali yine devam ediyor. Sahadan anlatacaklarımız böyle ama bir de verilen mesajlar, yapılan yeni açıklamalar var. İsrail Savunma Bakanı Katz konuştu ve Gazze'lileri yine tehdit etti. Hamas'ı yine tehdit etti. Şunu söyledi Katz: bu size son uyarımız Gazze sakinleri. İlk Sinvar, Yahya Sinvar'ı kastediyor, öldürülmüştü. İlk Sinvar Gazze'yi yok etti. İkinci Sinvar, hayatta olduğu düşünülen Yahya Sinvar'ın kardeşinden bahsediyor. Evet. İkinci Sinvar da şimdi tamamen Gazze'yi mahvedecek diyor. Ama biz devam edeceğiz. Hava saldırıları sadece ilk adımdı. Önümüzdeki günler daha zor olacak ve bedelini siz ödeyeceksiniz dedi. Bakın ne kadar yine tüm bu küstahlık zaten eylemlerinde var. Çünkü dünyadan ne kınanıyor gerçek anlamda, yani ne bir yaptırıma maruz kalıyor İsrail. Sadece sözlü birkaç kınıyoruz, desteklemiyoruz, onaylamıyoruz açıklaması dışında İsrail'i durdurabilen bir güç olmadığı için işte böylesi açık açık tehdit de edebiliyor. Bedelini siz ödeyeceksiniz dedi ve sözüm ona yine tahliye operasyonlarının başlayacağını söyledi. Şunu belirtelim, yani Gazze'de İsrail'in insani bir şekilde gerçekleştirdiği tahliye operasyonu yok. Zaten tahliye edilecek yer de yok. Bir anda Gazze'nin tüm topraklarını, tüm bölgelerini vurabiliyor. Hastaneleri, sığınakları, bunları hep gördük. Yani dolayısıyla bu açıklamalar zaten yok hükmünde ama yine yapılan böyle beyanlar var ve İsrail Savunma Bakanı şunu da dedi: Trump'ı dinlemekten başka seçeneğiniz yok. Trump'ı dinleyin, rehineleri geri verin.
Bunun alternatifi sadece yıkım olur, tahribat olur. Yani İsrail gerçekten de zaten ateşkesi imzaladığı andan itibaren Netanyahu'nun tek amacı olduğu belirtiliyor. Ben de bu görüşe katılıyorum. Biz bu ateşkesi imzaladık ama Nisan'a kalmadan bu ateşkesi yok etmeliyiz. Çünkü Netanyahu'nun tek bir gündemi var: iktidarda kalmak. Evet. İktidarda kalmak için savaşa ihtiyacı var. İktidarda kalmak için Filistinlilerin kanını dökmeye ihtiyacı var gibi bir tablo gerçekten karşımızda var. Çünkü bunun başka bir açıklaması yok. Evet. Orta Doğu'yu böylesi bir felakete, Filistinlileri böylesi katliamlara maruz bırakan kişinin zaten ateşkes gündeminde yoktu. Bunu bozmak için adımlar atmasını bekliyorduk. O tam bir oyalama şeyiydi, taktiğiydi. Oyalama, yani Trump şunu demiş oldu: ben barış elçisiyim, bakın bir anlaşma sunduk ama Hamas bozuyor. Hayır, Hamas bozmuyor. Kimse yalan söylemesin, kimse kimseyi kandırmasın. İsrail'i bozuyor ve Trump yönetimi de tıpkı Biden yönetimi gibi buna sadece seyirci kalıyor. Bu arada Süheyla, İsrail bozmaktan da gocunmuyor. Yani Gocunmuyor zaten. Yani kim istediği kadar İsrail bozuyor desin, o da evet ben bozuyorum diyebilir yani. Netanyahu zaten bundan çok şikayetçi değil yani.